بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, массаьрга, лераме вежарий. Вай дарс, вай хьехам, вай урок Къуръана, цуьнан иӀжаз, и муӀжизат хилар агӀо хӀун ю, довзуьйтур ду вай. أنزل الله القرآن الكريم معجزة لنبيه. АллахӀ Дала Къуръан доссийна, муӀжизат дина шен пайхамарна. مصدقة, оцу муӀжизато бакъдеш долуш, لدعواه, оцу вай пайхамаро бина хилла болуш болчу кхайкхаманна. Цо бина болу кхайкхам хӀун бу? Ша пайхамар хилар ду. Дала цунна доссийна долуш долу муӀжизато, тӀаккха и пайхамар бакъвеш хиларна тешалла ду иза. وقد تحدى العرب أن يأتوا بمثل سورة منه. Ӏарбошка дов кхайкхийна цо, вызов елла цо царна, и санна Къуръан даладе аьлла. فلم يستطيعوا, оцу Ӏарбо ницкъ ца кхечира, مع أنهم أمراء الكلام. ТӀаккха къамелан хьалхе шайгахь йолуш нах уьш болушехь. وقد خروا ساجدين لبلاغته وفصاحته. Оцу Къуръан меттан говзаллина, и чӀогӀа сов тӀех чӀогӀа нийса къамел хиларна, сужуде эгна муьтӀахь хилла-кх уьш. ولم يكن إعجازه قاصرا على البلاغة والفصاحة. Къуръан муӀжизат дуй, иза меттан говзаллиний, нийса къамеллий, красноречица доьзна хилла Ӏаш дац. Къуръан муӀжизат кхин а алсам ду, кхин а сов ду цуьнан доза. وإنما كان ذلك من وجوه. ТӀаккха и Къуръан муӀжизат масийтта декъошкахь, агӀонашкахь хилла иза, نذكر منها, царах цхьа дерг хьахор ду вай. Оцу Къуръанна чудесаш, цуьнан муӀжизаташ. نذكر منها, царах цхьа дерг хьахор ду вай. نزل القرآن منجما في 23 سنة تبعا للمناسبات والظروف. Къуръан 23 шаран чохь доьссина. Дакъошкахь доьссина и, жим-жим дуссуш. Товрат, Инжил са дуссуш лаьтташехь, сразу цкъа вахь доьссина дац иза. Хьелашка эгаш долуш долу хӀуманашка хьаьжжина дуссуш хилла, 23 шаран чохь доьссина хилла долуш долу Къуръан. ثم كونت آياته هذا النظم المحكم. Оцу Къуръан аяташа хӀара чӀогӀа хилла долуш долу вовшах тасар, хӀара назм, хӀара вовшах тасар дуй, и Къуръана гулдина хьуна цо боху тӀаккха. Вовшах тоьхна цо. فأصبح كتابا واحدا. ТӀаккха оцу 23 шаран чохь доьссина хилла долуш долу аяташ вовшах тоьхчи, цхьа жайна хилла-кх цуьнах. متناسقا تناسب الآية الآية. Аят вукху аятаца там болуш долуш, цхьа гармоничность йолуш, ца догӀуш ду аьлла, цхьа а хӀума а доцуша, хьалхара долуш долчу аято шел тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу аятан там беш долуш, цул тӀе тӀаьхьа догӀуш дерг шел хьалхарчун там беш долуш, иштта говза доьссина ду иза. والسورة السورة. Сурат ду Къуръан чохь 114. ХӀора суратан шен-шен юкъаметтиг хаза йолуш, говза йолуш, шен томехь Дала далийна долуш иза. لا تجد فيه عوجا ولا أمتا. Цхьа а галдаьлла, раздаьлла, таьӀна оцу Къуръан чохь нийса доцуш цхьа а хӀума карор дац хьуна. ШолгӀаниг, اشتمل على إشارات إلى كثير من عجائب الكون ومحتويات هذا الوجود بما لا يعلمه العرب الأميون ولا رسولهم النبي الأمي صلى الله عليه وسلم. اشتمل على إشارات, дуккха шена чохь ишараташ долуш, указанеш йолуш, ишарш долуш ду и Къуръан. Мича хӀуманна ишар деш ду иза? إلى كثير من عجائب الكون, хӀокху Дала хӀокху кавнехь, хӀокху Ӏаламехь, шен халкъехь тамашийна долуш долчу хӀуманашка ишар деш ду иза. ومحتويات هذا الوجود, Дала хӀокху кхоьллина долуш долчу хӀуманна чулоцуш долуш долчу хӀумане ишар деш ду иза. Мича, муха до цо ишар аьлчи, بما لا يعلمه العرب الأميون. Деша, яздан ца хууш хир болуш болчу Ӏарбошна ца девзаш хир долуш долчу хӀумане ишар до цо. Ӏарбой-м хӀунда дийцира ахь? ولا رسولهم النبي الأمي صلى الله عليه وسلم. деша а, яздан а ца хууш хилла волуш волу вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаламехь, Делан кхолламехь Дала ца хаийтича, цунна ца хууш долуш долчу хӀуманашка ишар деш деана ду-кх и Делан калам. Иза муӀжизат ду иза. كقوله سبحانه, Делан даше терра: بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الأرض قطع متجاورات. قطع بمعنى بقاع مختلفة، متجاورات، متلاصقات. Латтахьа дакъош ду хьуна боху, тайп-тайпана а долуш, тӀеталетта а долуш. Латта вай хьалаьцчи, латта а ду, тайп-тайпана беснаш болуш ду. Латта башха-башха долуш ду иза боху, тӀеталетта делахь, дакъошкахь ду и латта боху. وجنات, латта тӀехь бошмаш ю хьуна боху. من أعناب, кемсех бошмаш ю хьуна. وزرع, ялта а ду хьуна. О Делан латта тӀехь дакъош муха ду хьуна аьлчи, цхьадолу латта теза долуш, дӀайина хӀума дика хьалайолуш ду хьуна, цхьадолу латтан дакъа дуьра долуш, ахьа хӀуъу дӀайичи, хьалера йоцуш ду хьуна. ونخيل, тӀаккха хурман дитташ ду хьуна Делан латта тӀехь. صنوان, цхьадолу хурман дитташ муха ду хьуна аьлчи, тӀаккха маситта хурман дитт ду хьаладолуш, бух цхьаъ бу церан. И бохург ду صنوان бохург. وغير صنوان бохург, ша-ша хьаладолуш ду паламнаш, хурман дитташ, шен-шен хӀоранна шен бух болуш. يسقى بماء واحد. Стигалара Дала цхьана хи цани, тӀаккха догӀан цани шайна хи тухуш ду-кх. Делан латта тӀехь хьаладоьлуш хилла долу тайп-тайпана, башха-башха хилла долуш долу латтан дакъанаш тӀехь, башха-башха, тӀаккха ялташ хьаладуьйлу, кемсийн бошмаш хьалаюьйлу, хурман диттанаш хьаладуьйлу. ونفضل بعضها على بعض. Дала оцу латтан дакъошех цхьадерг вукхарах хьакъастадо боху. ТӀаккха даарш, стоьмаш, чам тайп-тайпана хиларехьа, في الأكل, юуш йолуш йолчу хӀумангахьа цхьаерг муьстахула, цхьаерг мерзахула ладогӀийша, стигалара догӀуш долу хи, лаьттара хьаладолуш хилла долуш долу шовда хи цхьаъ ма ду. Хи цхьаъ долушшехьа, Дала балуьйтуш тайп-тайпана стоьмаш бу. Цхьаберг муьста стом бу, цхьаберг кислый болуш, цхьаберг мерза болуш. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Вай дагардина долуш долчу хӀумангахьа баккъалла шеко йоцуш билгалонаш ю хьуна ойла еш болчу нахана, хьекъал долчу нахана. ХӀокху аятехьа муӀжизат агӀо вайна билгал муха йолуш ю? Дала вай пайхамарна хьа ца дийцинехьара иза, вай пайхамарна а хуур долуш дацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан лаьтта тӀехь оццул тамашийна баккхийре белхаш буй, цхьабосса латта ду, хьо тӀехьаьжча Ӏаьржа. Масала, Дала деана ду и латта, цхьадерг теза ду, цхьадерг дуьра ду, дуьра долчохь хӀумма хьала ца йолу, теза долчохь Дала догӀа даийтарца, цуьнах бахьана а хӀиттош, Дала тайп-тайпана стоьмаш, тайп-тайпана, тӀаккха и стом бууш заманчохь шен-шен чам хаалуш адамашна иштта баккхийре белхаш бу хьуна, Дела цхьаъ хиларна билгало ю хьуна иза. АллахӀ Дела воцчун ницкъ кхочур болуш хӀума ма дац хьуна иза. Ойлачарна ойла хӀума ду хьуна иза. ШолгӀа аяте ладугӀур ду вай Делан даше, бисмиллахир-рахманир-рахим. ألم تر, хьуна ца хаьа, أن الله, баккъалла АллахӀ хилар, أنزل من السماء, стигалара ша цо доссийна, ماء, хи, догӀа доссийна, فأخرجنا به ثمرات. Хьуна ца хаьа, оцу догӀанца ша тайп-тайпана стоьмаш хьаладолуьйтий лаьттара. مختلفا ألوانها, беснаш баш-баш долуш, цхьаберг а цӀе хуьлу стом, цхьаберг а можа хуьлу стом. Хьуна ца хаьа, АллахӀ Дала лаьттахь кхоьллина, ومن الجبال جدد, тӀаккха лаьмнашех шайна юкъахь некъаш долуш, بيض وحمر, кӀай а, цӀе а, тайп-тайпана беснашкахь, مختلف ألوانها, чӀагӀаллиций, тӀаккха гӀоьлаллиций, وغرابيب سود, деха а долуш, чӀогӀа Ӏаьржа а долуш, лаьмнаш а дуй ца хаьа хьуна боху Дела, хӀокху Дела шен Ӏаламехь. КхоалгӀаниг а муӀжизатийн агӀонашах, ذكر القرآن قصص السابقين من الأنبياء والمرسلين. Къуръано яхана замангахьа хилла болуш болчу пайхамарший, элчарчий дийцарш дуьйцу. وما حدث لهم مع أممهم, шайн умматашца, царна юкъахь хилла йолуш йолу юкъаметтигаш юьйцу. مما كان يكتمه أهل الكتاب. Вай пайхамарал хьалха хилла болуш болчу ахӀлу китабо, Товрат, Инжил тӀехь бохуш хилла болуш болчу наха хьулдина долуш долу хӀуманаш ду уьш Къуръан чохь Дала вай пайхамаре хьахдеш долу. فلم يجرؤوا على تكذيب شيء من أنبائه. Цхьанний майралла ца тоьара хьуна, тӀаккха оцу Къуръано хьадуьйцуш хилла долуш долу хӀума харц дан. ХӀунда аьлча Къуръано вуьйцург Ӏийса пайхамар вара, Ӏийса пайхамар шен къомаца, бану Исраилца лелийна хӀума дара, Муса пайхамар вара, Муса пайхамар шен къомаца, бану Исраилца цо лелийна долуш долу хӀума дара. И Къуръан чохь яхана замангахь долуш долу хьелаш вай пайхамаро хьадийцчи, ахӀлу китаба дан хӀума ца хилла. ХӀокху аятехь вай гуш долуш долуш долу муӀжизат, чудеса Къуръана хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийса пайхамар замангахь хилла вац, я Муса пайхамар замангахь хилла вац, я цул хьалхал замангахь хилла болуш болчу элчанче, Нухь пайхамар элчан замангахь хилла вац, делахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шега хьадийцарца, оцу Къуръан чуьра къиссаташ, дийцараш шен умматана хьадийцинарх цо. Цо хӀун гойту? И къамел, и Къуръан элчан къамел ца хилар, АллахӀ Делан калам хилар гойту иза. ТӀаккха доьалгӀаниг, тӀейогӀу замангахь хин долуш долу хӀума Къуръано дийцина. أخبر عن أمور مستقبلة. ТӀейогӀу замангахь Дала хаа ца хаийтчи, цхьаммо дац хӀумма а дуьйцур дац. И Делан къайле ю. وقعت كما أخبر. Дала и хьан ма-дийццара и хӀумаш эгӀа а эгна, дожа а доьжна, وصدقتها الحوادث. Цу замангахь хилла долуш долчу хӀумано хир ду баьхна долуш долу Дала йина йолуш йолу ваӀда кхочуш ма йи, бакъ ма йина хьуна боху. Дала хир ду аьллера иза, хьан хили и. И хӀума хьан ма хилинехь, тӀаккха цул хьалха хир ду аьлларг и бакъдеш ду хуьлу тӀаккха. كقوله سبحانه, лекха волчу АллахӀ Делан даше терра: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم. Румаш муьлш бу, римлянаш бу. Уьш эшийна. Уьш муха эшийна хьуна аьлча, фарсой буй, персы. ТӀаккха персашна хьалхаваьлла Хиракл, Геракл хилла, румашна хьалхаваьлла Къайсар паччахь хилла. غلبت الروم. Рум къам эший хьуна боху Дала. في أدنى الأرض. ТӀаккха латтана герга долчу меттехь. Рума, оцу римаш, церан латтана герга долчу меттехьа, фарсой буй, церан цхьа острован герга а долуш, уьш эшабина хьуна боху. وهم من بعد غلبهم سيغلبون. Румаш буй, Рим къам дуй, уьш эшийначул тӀаьхьа юха уьш тоьлур бу хьуна боху Дала. Дуьххьара тӀом хилла римашний, фарсошний юкъахьа. Римлянаш эшийна. Цул тӀаьхьа ворхӀ шо даьллачу замангахьа, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бадрангахь шен асхьабашца гӀазотехь волуш, Дала Жабраил малайке кхаъ боккхуьйтуш, и фарсой эшийна-кх. Ахьлу китабах хилла румаш, римлянаш Ӏийса пайхамар динехь бу шаьш бохуш, тӀаьхьа бохуш нах хилла. Фарсой муьлхаш хилла, персаш? Уьш язычникаш хилла, цӀарна Ӏибадат дечарах хилла уьш. И румаш эшабичи, Макки чохь болуш болчу, тӀаккха керист наха вай пайхамаре аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу фарсоша, римлянаш, и румаш эшабаре терра, оха шу эшар ма ду хӀе бусулба нах аьлла. Бусулба нахана лиъна-кх тӀаккха ахьлу китаба, Ӏийса пайхамарна, Муса пайхамарна тӀаьхьа бохуш хир болуш болу нах, вай дин уьш герга болун дела, цара Ӏоттар йина дела, юханехьа румаш тола а тоьлла, фарсой эшо лиъна хилла-кх бусулба нахана. Сатесна хилла-кх цара. في بضع سنين. Иштта цхьа масех шо даьлча, кхаанний, исс-иттанний тӀекхаччалц. И бохург ду, дуьххьара хилла тӀом буй, римлянаш эша а еш, юха цул тӀаьхьа ворхӀ шо даьлча, юха тӀом гӀаьттина царна юкъахь. Юха римлянаш тола а тоьлла, фарсой, персаш эшна-кх уьш тӀаккха. لله الأمر من قبل ومن بعد. И римлянаш эшале, фарсой толале, фарсой эшале, римлянаш толале, и берриге болх Делан омрунца бу хьуна иза. Делан лаамца хилла ду хьуна и дерриге. ويومئذ يفرح المؤمنون. Румаш тоьллачу дийнахьа муъмин нах баккхий бен беш болуш, самукъадаьлла а болуш, бадарангахь Джабраил-малайкехула Дала кхаъ баккхийтина вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, румаша фарсойн тӀехьа тоьлла аьлла. ХӀокху аят чохь долуш долу чудеса Къуръана муӀжизат хӀун ду вайна? Хир долуш долу хӀума. Дала хӀун боху? Румаш эшийна, делахь цул тӀаьхьа тоьлур бу уьш боху, пока тоьлла ма бац уьш тӀаккха. ВорхӀ шо даьллачул тӀаьхьа уьш тоьлург хилар Дала билгалдина. Толамца, римлянаш толарца Дала бохург бакъ хиларх карийна-кх. Иза муӀжизат ду оцу Къуръанах долу, и Къуръан Делан калам хилар билгало ю иза. وكقوله, Делан даше терра: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. АллахӀ Дала Шен элчанна гина долуш долу бакъонца, и гӀан а бакъ ди хьуна боху. И хӀун гӀан ду хьуна аьлча, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 6-чу шарахь хӀижрат ша дина волуш, Сулхьул-Хьудайбият олуш, цигахь бина машар болуш, и машаре ша цига вахале, Ӏумрате шен асхьабашца ша цига вахале, пайхамарна гӀан дайна хилла. Муха гӀан дайна цунна? Шаьш хьараме а доьлхуш, цхьаболчара корта дӀа а бохуш, цхьаболчара месаш лоргуш асхьабаш. Иштта шаьш Ӏумрате доьлхуш гӀан дайна пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва амма оцу шарахь Ӏумрате ца бахана уьш. Хьудайбият олучу меттехь Сухьайб бин Ӏамр, Маккара переговорщик, векал хьа а веана, Хьудайбия олучу меттехь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш оцу меттехь совцийна. Уьш чу ца буьтуш. Иза перемирие Хьудайбия олуш, известный пайхамар историяхь чӀогӀа перемирие ю иза. Пайхамар оцу меттехь, Ӏалайхиссалату вассалам, машар бина. Пайхамар гина гӀан ду, хьарам Макка гӀур бу аьлла. Пайхамар шен асхьабашка и дийца а дийцина, делахь оцу шарахь ца бахана-кх уьш. ХӀунда аьлча пайхамар барт ма бина цаьрца. Юха шара гӀур бу аьлла. ТӀаккха аято хӀун боху? Хьуна гина долуш долу гӀан, хӀай Мухьаммад, لتدخلن المسجد الحرام. Хьо витане вуьтур ма вац ша оцу Маккин хьараме чу ца кхачош аьлла, Дала чӀагӀо йина. إن شاء الله. آمنين, тешаме болуш хьо а, хьан асхьабаш. محلقين رؤوسكم ومقصرين. Цхьаболчара кортош долуш, вукхара кортош ларга а лоргуш. لا تخافون, шу цхьаннех дех кхоьруш доцуш. 6-гӀа шо дӀадаьлла, 7-гӀа шарахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макке чу вахана шен асхьабашца цо Ӏумрат дина. Пайхамарна гина долуш долу гӀан цхьа шо даьлча, Дала иза бакъдина. فعلم, оцу АллахӀ Далла хиънера хьуна, оцу Хьудайбият олучу перемирехь асхьабашна ца дезна-кх, пайхамар Макке чу а ца воьдуш, керстанашца барт а бина, юха шара гӀур ваьлла, юхавар. АллахӀ Далла хиънера хьуна, дика хӀума дуй, элчано бина хила болуш болчу машарахь тӀом саца а беш. ما لم تعلموا من الصلاح، ما لم تعلموا, хӀай асхьабаш, шуна ца хууш хила долуш долу хӀума, Хьудайбият олучу меттехь элчано машар а бина, керстанашна йина йолуш йолчу условешна реза а хилла, Макке чу а ца воьдуш, юханехь Мадинате хьа а веана. فجعل من دون ذلك, шу Макке чу дахале хьалха, юха Макке чу маца бахана уьш? 8-гӀа шарахь Хьудайбиятехь перемирие йина, тӀом сацийна, шина шарахь бусалба дин даьржина, Мадинатехь берш Макка дӀабоьлхуш, Маккахь берш Мадинате хьабогӀуш, маьрша замангахь дин дӀадийцина, и ду машарах долуш долу беркат. Маьрша дин дийца йиш йолуш хилар. ХӀинца вай замангахь санна, тахана вай махкахь, тахана хӀокху маьждиг чохь, ца хезча йиш йоцуш долу пайхамар суннат олу Ӏакъидат дӀадуьйцуш ду-кх вай, Аргонехь, тоьллачу доккхачу маьждиг чохь. ХӀара машар бацахьара, хӀара дин дийцалур дацара вайга. Цундела пайхамар тӀом саца а бина, машар а бина керстанахца. Керстанах бусалба нах вовшашна ийна, бусалба дин даьржина. Цул тӀаьхьа ши шо даьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Макке чу вахана цо Макка хьаяьккхина. فجعل من دون ذلك, и Макка хьаяьккхине хьалха, فتحا قريبا, гергара толам беллира боху Дала шайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчара Хайбар яккхар дара аьлла, цхьаболчара Хьудайбиятехь элчано бина хила болуш болу машар барий, цунах Дала толам аьлла. ХӀунда аьлча Суратул Фатхь муха ду? بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Баккъалла хьуна толам белли оха аьлла. И аят маца доьссина ду? Асхьабийн дегнаш доьхна а долуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш цаьрга Макке чу а ца витина, Хьудайбиятера юханехь Мадинате хьан вогӀуш новкъахь доьссина аят ду иза. Толам белла ша хьуна боху. Оцу машарах Дала толам аьлла. ХӀунда? И машар бахьана долуш хир болуш толам болун дела. Юха толам бу, бусалба дин даржа а даьржина, Макка хьаяккхар ду. Оцу Къуръан муӀжизатех ду хӀокху аятехьа Дала элчанна гина долуш долу гӀанна и бакъдар. Оцо гойту и Делан калам хилар, и бакъ пайхамар хилар, Ӏалайхиссалату вассалам. ПхоьалгӀа Къуръан муӀжизат агӀонаха: «جمع القرآن بين دفتيه تشريعا حكيما». Оцу Къуръано шен шина мужаллатан юкъахьа хаза несан чӀогӀа мудрый долуш, говза а долуша, шариӀат цо чулацар ду хьуна боху. «تناول مناحي الحياة», массо а дахаран агӀонаш чулоцу оцу Къуръан чохь долуш долчу Делан шариӀато, законо. «اقتصادية كانت أم سياسية», экономический агӀо елахь, политический агӀо елахь, «أم اجتماعية», юкъараллин, социальный агӀо елахь, оцу Къуръан ташриӀо, законо чу ца лоцуш хӀума дан а дац хьуна дахарехь. «وقد أثبت التطبيق الصحيح», нисхилла йолуш йолчу практико гайтина хьуна, «أن هذه التشريعات», оцу Къуръан чохь долуш долу и законаш, шариӀат, «أصلح ما أحكمت به الأرض». Шеца и законаш бахьана долуш, и латта уггар чӀогӀа тадина законаш ду хьуна уьш, «منذ نشأتها», и латта кхолладелчхьана дуьйна дӀа, «إلى أن تقوم الساعة», къематде даллалца, Делан элчанна а, тӀаккха Къуръан чохь долуш долу шариӀато санна, адамийн дахар дӀанисдеш цхьа а закон хилла дац, хир долуш дац шуна. ЯлхолгӀаниг. «لم يستطع أعداء القرآن», Къуръан мостагӀийн ницкъ ца кхаьчна, «مع كثرتهم», уьш дуккха а болушехь, «أن ينالوا منه», оцу Къуръан зе дан ницкъ ца кхечи церан. «إذ لو كان من عند غير الله», и Къуръан АллахӀ Делера а доцуш, и хиллехьара, «لوجدوا فيه اختلافا كثيرا», Къуръан чохь дуккха разногласеш, дукха баккхий гӀурташ, харцонаш карор ма яра нахана. «ولسهلت مهمتهم في طعنه والقضاء عليه». ТӀаккха оцу Делан мостагӀийн аьтто хир бара хьуна боху, Къуръан цуьнан сий дайарехь а, хӀаллакдина дӀадаккхарехь а, и Делера доцуш, кхечуьнгара и Къуръан хиллехьара. ХӀара Къуръан Дала Ӏалаш деш ду ша боху, тӀаккха Дала Ӏалаш дарца цхьанний кепара галдала йиш йолуш дац иза. «ولكنه تشريع خالد». Уьш мел чӀогӀа гӀертарха, Къуръан сий дайа, и дохо а, даиман долуш долу шариӀат ду иза. «وعد الله بحفظه في قوله». Шен дашехь Дала чӀагӀо йина, и Къуръан ша Ӏалаш дийр ду, галдоуьйтур дац аьлла. بسم الله الرحمن الرحيم. «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Баккъалла, ша доссийна хьуна хӀара Къуръан, доссош, жим-жим доссош, 23 шарахь доссийна-кх иза. «وإنا له لحافظون». Баккъалла ша чӀагӀо ма йо шуна, и Къуръан ша Ӏалаш дийр ма ду шуна, боху АллахӀ Дала. Милла ван а веана, адам а, жин а, дерриге вовшах кхетта и Къуръан галдаха гӀертар, цхьа хьарф галдала йиш йолуш дац, хӀунда АллахӀ Дала Ӏалаш деш долун дела. «وها هي القرون تتوالى وهو لا يخلق عن كثرة الرد». Ма дукха векаш, бӀешернаш дукха дӀадоьлхуш, цхьанний кепара и Къуръан телхаш ма дац, галдолуш ма дац иза. ВорхӀалгӀа агӀо Къуръан муӀжизатан: «نزول هذا القرآن المعجز على نبي في بيئة أمية». ХӀара Къуръан доссар ду хьуна боху, ша муӀжизат долуш долу пайхамарна тӀе муьлхачу меттехь доьссина иза? Яздан а, деша а ца хууш нах буй, царна юккъехь. «لم تأخذ بقسط من التعليم». ТӀаккха и атмосфера муха яра хьуна аьлчи, образованный атмосфера яцара иза. «ولم تنتشر فيها معرفة». Ӏилман агӀон шена юкъахь гӀараяьлла атмосфера а яцара иза боху, Макка масала. Къуръан доьссина йолуш йолу меттиг. Дала хӀун боху, بسم الله الرحمن الرحيم. «هو الذي بعث في الأميين رسولا». И АллахӀ Дела ву иза, яздан а, деша а ца хууш хилла болуш болчу къоман юккъахь и элча ваийтина волу. «يتلو عليهم آياته», и Къуръан аяташ доьшу оцу элчано царна. «ويزكيهم», уьш цӀанбо цо вочу гӀиллакхех, ширкаллех, куфраллех, нифакъаллех. «ويعلمهم الكتاب», и Къуръан Ӏамадо цо царна, «والحكمة», суннат Ӏамадо цо царна. «وإن كانوا», уьш хиллехь, «من قبل», и пайхамар Дала ваийтале хьалха, لفي ضلال مبين, билггал йолуш йолчу, шеко йоцучу тилар чохь уьш хиллехь а, Дала шен элча ваийтарца нисбина-кх уьш, عليه الصلاة والسلام. هذا قليل من كثير من وجوه إعجاز القرآن الكريم. ХӀара Къуръана муӀжизат хилар агӀор дуккха йолчу агӀонашех цхьа кӀеззиг вай йийцина йолу агӀонаш ю шуна. لم يستطع معها المعارضون أن يأتوا بشيء مثله. ТӀаккха уьш вай ягарнаш тхан кӀеззиг йолушехь, цхьанне кепара оцу Къуръан дуьхьал веш берш буй? Оппозиционераш эр ду-кх вай Къуръан дуьхьал болу. И санна долуш долу Къуръан Дала цхьанне кепара церан ницкъ ца кхечи хьуна. بعض معجزات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الحسية. Иштта хаалуш йолу Делан элчан цхьадолу муӀжизаташ дуьйцур ду вай. ذكر القرآن الكريم كثيرا من المعجزات الحسية للأنبياء. Къуръано дуккха хьахдина иштта чувствительный долуш долу, нахана гуш, хаалуш долуш долу муӀжизаташ, чудесаш пайхамаршна. Ша диссина долу Къуръан чу хьахийна и Дала. واقتصر على ذكر بعض المعجزات المادية لرسولنا صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамар хьокъехь, тӀаккха и тайпа долуш долу муӀжизаташ дукха ца хьахдеш, дац дина дитина боху Дала Къуръан чохь. ХӀунда? إشارة إلى أن اعتماد الدعوة الخالدة ليس إلا على القرآن. Хьалха дӀабахана болуш пайхамарш буй, Дала цаьрга дуккха муӀжизат диссина. Вай пайхамаре диссина долуш долу муӀжизаташ Къуръан чохь уьш кӀеззиг бен хьаха а ца дина, хӀунда ишар дар дуьхьа. Пайхамара къематде даллалц долуш долу муӀжизат, чудеса, тамашийна долуш долу Ӏаламат Къуръан долун дела. Оцу Къуръане кхочуш муӀжизат, тамашийна Ӏаламат цхьа а дан а доцу дела. Масала, Къуръан чохь Дала хьахдина: انشقاق القمر, бутт бекъабалар. طلب كفار مكة من الرسول صلى الله عليه وسلم. Макки чохь болуш болчу керстанаха дехна хилла-кх вай элчане: أن يريهم آية على صدقه. Ша бакъ хиларна цхьа билгало, ты покажи нам признак, тӀаккха, который докажет, что ты настоящий посланник Аллаха. Ӏаламат гайта, билгало гайта, хьо бакъ пайхамар хиларна. فأشار إلى القمر. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, баттана ишар дина цо, указал на луну. فأصبح فلقتين رأوا الجبل بينهما. Шин декъе бекъабелла, луна разделилась на две части. Цу юккъехь бутт гуш. وقد سجل القرآن الكريم ذلك. Къуръано дӀаяздина лаьтташ ма ду иза. وجعله علامة على قرب الساعة. Разделение Луны является признаком приближения Судного дня. Бутт бекъабалар къематде герга хиларна билгало ю иза. وندد بالكفار لإعراضهم عن الحق. Кхерам тесна Дала оцу керстанахана, бакъонна уьш цара букъ тоьхна дела, في قوله سبحانه. Шен дашехь АллахӀ Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Къематде герга хили, бутт бекъабели. Судный день приблизился, тӀаккха бутт шин декъе бекъабели боху. Бутт бекъабаларца къематде герга хилар билгало хьуна боху Дала. وإن يروا آية يعرضوا. Шаьш деха а дехна пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аят гайта шайна аьлла. Бутт бекъабелла и аят гичи, букъ туьйху цара. ويقولوا سحر مستمر. Иза-м даиман хьадогӀуш долу бозбанчалла дара аьлла-кх цара. И бутт бекъабелчи, и пайхамар бакъ ца вина-кх цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. عن سيدنا عبد الله بن مسعود дийцина, Дела реза хила цунна, قال, цо элира аьлла: بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى, тхо Делан элчанца цхьаьна Минахь долчу заман чохь, إذا انفلق القمر فلقتين. Бутт шин декъе бекъабелира. فكانت فلقة وراء الجبل. Беттан цхьа дакъа оцу ломан тӀехьа дара, Абу Къубайс олуш хир болуш болу лам бу иза. وفلقة دونه. Цхьана беттан дакъа сехьа дара боху. فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира тхоьга тӀаккха: اشهدوا, хьовса, тешалла де аьлла. تسليم الحجر والشجر على الرسول صلى الله عليه وسلم. Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀулго а, дитто а салам-маршалла хаттар, иза муӀжизатех ду. روى جمع من سادتنا الصحابة رضوان الله عليهم, вай эли болчу асхьабаша дийцина, أحاديث, хьадисаш. أحاديث تسليم الحجر والشجر على الرسول صلى الله عليه وسلم. ТӀулго а дитту элчанега салам-маршалла хаттар. ومن ذلك, царах дона оцу хьадисех, ما روي عن سيدنا علي رضي الله عنه, Ӏелигара дийцинарг. أنه قال, оцу Ӏелас элира аьлла: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمكة, элчанца цхьаьна Маккахь вара ша, فخرجنا في بعض نواحيها, оцу Макки чохь цхьана агӀонашка арадевлла дара тхо. فما استقبله حجر ولا شجر, цхьа а тӀулг дуьхьал ма ца берзара хьуна элчанна, я дитт дуьхьал ма ца дерзара хьуна, إلا وهو يقول, оцу дитто а, тӀулго олуш бен: السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. أخرجه الترمذي. Пайхамаре салам-маршалла хаттий бен ма, тӀулг а, дитт а соцуш бацара хьуна боху. Ткъа пайхамаро ша аьлла кхечу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, шега Дала пайхамаралла доссадале хьалха, тӀулг бара шега аьлла: السلام عليك يا محمد, шега олуш. И тӀулг хӀинца бевза шена аьлла-кх цо. Ислам ша кхайкхинчул тӀаьхьа. Иштта пайхамар везар шайгахь долчу наха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дилларца самукъадолуш болчу наха олу и дийцар дуьйций. Ойла еш боху. Шега салам-маршалла делла болу тӀулг элчанна бицбелла ца хилча, даимана а шена салаваташ доьхкуш волу хьо цо вицвийр ву аьлла хетий хьуна аьлла. ЧӀогӀа дуй, валий? Дела дӀа дан ма до. وروى القاضي عياض, дийцина, Дела реза хила цунна, من حديث سيدنا ابن مسعود في حديث استماع الجن للرسول صلى الله عليه وسلم. Жинаша элчанна ладоьгӀна хиллера аьлла: أن الجن قالوا: من يشهد لك, хьуна тешалла хьан дийр ду аьлла. قال: هذه الشجرة, пайхамар, хӀокху дитто дийр ду-кх шена тешалла, элира, ша бакъ пайхамар хиларна. تعال يا شجرة, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадола, хӀай дитт, аьлла. فجاءت تجر عروقها, шен орамаш текхош пайхамарна хьалха хьадеара боху и дитт. МуӀжизат ду иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. والحمد لله رب العالمين.